Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Ex KPLT klembang Kensing Ingti ahem an nelitum Karbi Anglong News Channel apherangke Edwardson Kro pen kahumri dam pen chihut chipo dam nangkok alamthe social media along voice record viral det aphuthak rat aphan klardak pen pachini thuvoiji aphansi ex KPLT klembang Kensing Ingti ahem kahumri dam. Tangte Karbi Anglong News Channel apherangke pen chihut chipo dam alamthe le arju-ik sinang. Kardom, neli Edwardson Kro. Aphrangsi Karbi Anglong News Channel kachinghon pen nangkelangdunver arat an pen kardom pipajirlo, kardom. Non neli kedo lake ladak Nongtu Dolamara lakhai 26 constituency alongsi neli dolo, ladak Duarbagori angkang along. Neli chosebet pen neli dak karjap nang kevang alamthe abangke labanglo, non neli ladak kedo abangke ex KPLT Kensing Ingti ahem kedam atovar alongsi neli do-iklo, alangli along kachiki chethan nangji aphansi neli non ladak atovar along arjap-iklo. Athe abangke kedam nangkok alamthe abangke lahelo, kedamtang nelitum Karbi Anglong News Channel along ke viral det kachethang plup alam aphuthak koson ani kopi ani kejangje pensi alangli Kensing Ingti labangso alangtum song hian kachingki kachethan along, alangtum hem isi kachingki kachethan along itum Karbi Anglong News Channel achatai along kevan pen kepaviral det ma. Labangso alam kachini aphansi neli alangtum adung alangli along neli humri damji. Lapen pini neli along camera person mate mohor kedep abang kachirapdun amen lake Balong Tokbi, alangli pensi neli non alangtum ahem neli damji. Lapen anparta me nanglitum kecheng pen kejut nanglangdun plun non, kopi koson pensi keviral det ma labangso alam ahok alam kachiniji aphansi neli rat achatai along kevanji aphansi neli pini si arjaplo, lasi non abang alanglitum ahemsi neli dam-iklo. Lasi neli non abangke alanglitum si do neli dolo, lasi alangli pen le kadokave angton alam alangli kedo, lapen adim, lapen amen, lapen alangli keklem akam, kadokave alangli pen le pachethan ponnang. Alangli ta aphrang ke ne Hemprek apharman kachesongdun abangphulo. Alangli ta me ex KPLT alangli keklemdun habit haram longri longpat kachiraikomji aphan habit haram chitim phat kachepache kadokave aduk kache alangli ta me aduk kachinghoidun abanglo, Hemprek ajoine alangli kachesongdun abanglo. Lasi kedamtang nelitum news channel along laso viral record nang an hur chudulo, neliphan ta me inut banghini phone nangpudilo, laso alam tha kachini aphansi neli non alangtum adung dolo, lasi nangli pen le nangli non kedo adim lapen nangli pen, nangli rong chethan-ik. Kardom, to neli non ako neli dak dobom abangke neli Nongtu Dolamara Bapuram Tokbi arongsi neli non mat dobom lapen neli men abangke hem along amen abangke neli ke Kensing Ingti pulo tame hala kedamtang song along klembom ahut an abangke neli abangke Harlongbi Ingti Kathar pusi halabangso ahut neli men chi-irpon. Ante nangliphan karju kangtung abangke lalo, nangli ta asong keklemdunbom ahut nangli koson ningkan pensi nangli labangso ardo kangtung pusi pulo, ari Karbi penke, lasi labangso asong along nangli koson ningkan pensi nangli keklemdun kecheng? Ahokpet abangke rat athengno neli kethan kangtung mate kachepachini kangtung lalo, athe song along neli kedun cheng abangke neli 2009 aningkan along pensi neli song along chepa-okdunlo. Atu, 2009 aningkan pen. Kalang lo. Lapen neli angbong along ahokpet alam abangke song along habit haram chitim ingphat chepachekdun pen non Karbi Anglong monsam nangji pu achatai along pen nelitum song throk atum sitame akemang dolo. Ma nelitum KPLT, ex KPLT ahin pen sitame nelitum ta so kemang do, ajoine nelitum rat achatai along vang. Accha, te kalang lo. Ako nangliphan isi karju kangtung abangke lalo, nangli pen chethanlo je habit haram sam ajoine pensi nangli kevang pu. Keme monsam ajoine pen pulo tangte pini arni kethek ponlong pulo tangte bangkhai abangke monsam doji. Bangkhai abangke monsam doji. Athe abangke Karbi Anglong lo kevang tame lapuson asong atum kedo abangke ok kachikong lo monsam si do. Tame la kavedet pen ke bangkhai abangke monsam doji, halatum abangke thek ponlo. Monsam do asonsi thek ponlo. Tame ili Karbi atum abangke pini arni monsam kekomre asonsi thek ponlo. Nangli pilo puji? Laso agenda nanglitum media hoi pen neliphan nangkarju abangke mesen alam lo choro lo. Sitame nelitum abangke ahokpet alam abangke monsam nangji, Karbi Anglong kachingthur nangji pulote nelitum habit haram kedo penke nelitum akemang chunche. Lapen rat akar-i teng un-e, lapen rat amang keheman sitame un-edetji asonsi itum theklong. Apotsi itum chitim ingphat ingnam ajo pen itum vangsi rat achatai along, monsam achatai along vanglo. Lapen angbong along ahok lo, nelitum kedamtang 2001 September 4 arni nelitum kedamtang Dili rongsopi along peace accord chetok amlo neli mata kedun le kabangphu lo, ahokpet alam lo setame halabangso along kedamtang nelitum peace accord kachetok along non kadokave Karbi Anglong arat atum aning kangsamse angdeng ansi nelitum ta chetheklong. Tame laso aning kangsamse angdeng along abangke ahokpet alam abangke open for all, 10 seat, clause point 2 along, labangso chapter ketok pon alongsi Karbi Anglong arat mate ilitum Inglong aso akhei atum aning kangsamse dolo. Lapen nangli nangkarju abangke Karbi atum ke monsam ave lapen bang akhei atum abang monsam doji pu ahok. Lata athe non kedamtang laso ajoine si nelitum kedamtang an setame chitim pha chepachek pen akhei aphan longri aphan chesonglo. Tame nelitum aje le puno ta nelitum arjap bom ahut abangke Karbi Anglong abangke kaprek kaprek kebe keche aso atum vang pen dak itum Karbi arat aphan mate Karbi akhei aphan nangkachendek nangkaholo pu angdeng an abang ave. Tame non hejong kedamtang pani sihet alom tarik 25 March achiklo, alangliphan Sunday arni mate Deobar arni kangsam 6 baji, 7 baji laso apor along tame itum kachinghon nai akorte, alangli Robertson Ronghang aphan tame ason thakthaksi Otlangno atum alangliphan apran armut detlo. Ason thakthaksi do-olang Sumila Ronghangpi aphan tame lason thakthaklo. Lapen kaprek kaprek along ta do-olo. Ta puthot sita lahai aghotona mate lahai akesung along Karbi arat along mate Karbi akhei angbong along dokok ma pulo tangte non abangke aje le puno ta nelitum chok puno chokche puno tame ilitum Karbi Anglong abangke risim kangtang keklem abangphu neli pen chenglok kadokave atum an tame kachi-o si onglo lapen chi-o laplo nonke avelo. Laso ajoine basi bang che atum abang ili Karbi Anglong abangke freedom lo. Ili abangke Karbi akhei atum abangke freedom longle tame bang akhei abangke freedom nanglonglok athe abangke risim kangtang ke-o dak nangkaphere nangkatherak nangkangring adim avedet angdeng ahoi avepinlo pusi neli jongdamji laso ghotona dokok ajoine abangke kadokave ta lasonsi non abangke matha nangpo. Laso asong kave ajoine si ilitum kedamtang an tame phobomlo pusi neli chinidam lapen jongdam. Ya, konane aphan karju kangtung abangke lalo, kedamtang nelitum channel along nanglitum kachingki hin hin kachingki a-recording abang nelitum along upload lo amatsi penang an neliphan ta phone kori abang dolo, banghini bangthom atum abang neliphan phone kori abang dolo. Tangte labangso recording nangtum kopi apotsi nanglitum nelitum channel along ke-upload kopi aning ke-oi lapen aning kejangje apotsi laso a-recording abang nangli nelitum channel along ke-upload phone suk thin thin thin. Lalo nangli nangkarju ta song deng abang neli ta ingdeng meme alam lo. Lapen choro lo nanglitum media ahoi pen neliphan labangso abirta kirip kevang apot. Ahokpet alam abangke nelitum ex KPLT R a-group nelitum isi WhatsApp group chebonai do. Nelitum WhatsApp group pulote lake public aphan nelitum pupe lapen add ponpe labangso WhatsApp group along lake nelitum song klem abangphu atum aphan ansi itum che-add chot. Lapen song klem abangphu atum aphan an tame itum song throk angbong atum aphan ta nelitum asong tin aphan add ponpe. Anuttin la song tame song thakthaksi WhatsApp group chebonai rep do. Song thakthaksi nelitum a-chairman Ram Rongpi, nelitum a-chairman lo kehai, labang la alangli kejapon a-group tame nelitum isi ex KPLT Chingrum, ex KPLT R. Laso a-WhatsApp group chebonai lo, laso WhatsApp group along nelitum ahok lo, nelitum kedamtang klem rapet dap rapet han iphu an iphu to rapet akorte aisi officer pen chenglong cadres an nelitum thang nangli officer nangli cadres pu nelitum chipupe pin pen manpeng kadokave nelitum manpeng chipi seroi pensi labangso WhatsApp group chebonai lo. Ahok lo nelitum hem isi kachingki logot. Labangke WhatsApp group along abangke hedi, nelitum WhatsApp group along abangke nelitum hem isi kachingki achatai along lo halabangke. Song thakthaksi nelitum chingki chethan bom lo lapen kopi koson pen neli labangso abang konat pen tong ka-viral det neli labangke neli ta puthekthedet lo he. Ahokpet alam abangke tame lake nelitum hem isi kachingki angbong alam abangsi non social media along abangke viral phun. Te dak labangso viral along karju ponong ateng pulo tangte, nangtum kachethan ateng pulo tangte. La non rat atum nangkepangthokri, la kadokave nangkeklem mate nangkejapon ke Tuliram Ronghang pusi hadak amen keklem. Ke penang apar tame bang nangpangthokri, achinam do bang nangpangthokri ke song akam klem te anang akaprek kaprek atovar tame bang nangpangthokri pahijimri bang kedo. Lasi nangtum nang hak so viral kolong kaningje ta ahok lo. Lasi nanglitum kopi apotsi laso recording along lahai hui alam nangtum kachethan pon. Ahokpet alam abangke lalo je isi pangbar dam na. Ahok lo nelitum hadak WhatsApp group along. Lahai alam nelitum kaita me chingki chethan bom. Kopima koson ma, kopisi keklem kedam nangji ma, keme aphan kechokji aphan nelitum chingki chethan bom, WhatsApp group pen pusi lam chepangja bom titi nelitum angbong seta. Tame halaso arni neli kipu abangke ahok je Tuliram Ronghang aphan neli pu apot kepulo. Tame pi apot alangli Tuliram Ronghang aphan neli BJP asorkar atum aphan neli pu nangkok ma pulo tangte isi alam Tokbi arong di. Isi alam example Tokbi arong pulote Tokbi arong agaonbura ke Tokbi arong po. Tokbi arong pulote gaonbura ta Tokbi po. Apotsi Tokbi arong amekar jongsi komane abang pu kechokche dokok pulote kaprek arong pu nang dolo mati di. Amuka Tokbi arong. Amen pupo gaonbura amen lapu te Tokbi arong ma Teron arong isi akejong do di nangli, Tokbi asor pu ta Teron asor pu seta. Kadokave ma le pupe ta inut bak arong amonit jo amekar jong inut bak kechokche dolo pute arong amen si vang. Lason thakthak si non abangke nelitum peace accord kachetok ahut an abangke Congress asorkar ta kali. Di, non APHLC atum asorkar ta kali, ASDC a-movement ahut asorkar ta kali, ta BJP asorkar ahut si nelitum aphan labangso peace accord nangpachetok apor ahut an abangke BJP sorkar pinak apotsi neli alangliphan Tuliram Ronghang aphan jong nangkoklo. Ahoklo nelitum akhei, nelitum khei angbong abangke nelitum ta Rising Kangtang ke-ot ke, ne methang jongjong ale aphan kali, hem rit chikimji pu aphan kali lapen methang tangka poisa ong nangji, gari motor long nangji pu aphan nelitum song keklem kali. Ahoklo non nelitum aphan sorkar pen akanghon kangjinso, nelitum aphan piso iso do, bari bithung kachelangji aphan ahok nelitum aphan ning kangsam nelitum aphan alanglitum sorkar ahin ke nelitum aphan nangpilo. Alangli Tuliram Ronghang akehai, lahai keklem kedam, laso angdeng abangke mesen ajok, nelitum aphan abangke ahoklo ning kangsam pen council pen tame nelitum aphan inut agedas lapen officer atum aphan an nelitum aphan suri phokep phokep nelitum aphan ning pangpangsamlo. Tame ahokpet abangke nelitum tangka poisa aphan le kelang kali. Tame lake nelitum hala kisuman pen neli pulo open for all 10 seat di clause point 2 along. Halaso chapter pen le nelitum bangso atangka maha nelitum song do-an atum kechodeng lapen kecho-en lapu kali. Ahokpet alam abangke te ne methang ta ning duk. Nelitum a peace accord kachetok along ting isi labangso chapter along nelitum a ove ahut an abangke laso chapter open for all pu clause point 2 a point nangjok un chok amat nelitum aphan abangke non ke rat atum abangke nangthok ri asonsi plangdetlo he. Nelitum amahang along ke rat angthi si bui plak ason lo nelitum kachetheklong. Setame ahokpet alam abangke nelitum ta ning kehang abangke hemprek long nangji, khei jok nangji pusi nelitum chesonglo, bonta un-edet, pi apotsi un-edet ma pulo tangte, nelitum hini ke-ot mate risim kangtang ke-ot abangphu atum, chairman puno, GS puno, dak deputy dolo, chief dolo, CNC dolo di. Tame nelitum song keklem abangphu atum an ke hadak Didi Rongsopi peace accord kachetok, mate labangso kachingvai along abangke nelitum ahokpet abangke nelitum asong pen abangke lapu klemvekji pu nelitum hadak dabi thip masi un-e. Ahokpet abangke laso rat akang-i, nelitum akemang along, mate rat akemang, rat amang keheman along nangpachundunji pute komat ma council kachari, ahemphu kethe keding, Team Karbi Anglong atumsi nangbor-idun pen, laso chapter kemeji aphan, kechokji aphan nangbor-idun asonte, nelitum aphan, pini rat, Karbi Anglong arat atum, Inglong aso akhei atum nelitum aphan, halaso chapter angdeng pen nelitum aphan nangpujokloji, mate nangpinremjokloji pulo lake neli ta ning duk methang ta. Neli pen nelitum chikorbur, rat athengno pen neli kejungjung ta chikorburlo, laso angdeng abangke neli methang klemvek abang ta neli ta ning chingsamse. Ning chingsamse ajoine hini non ahokpet alam abang Karbi Anglong arat aphan chethan daklo, neli ke kachesong ke ingtonte, ingtonte voiphit setame non neli risim kangtang otji, hele otji, kaibong otji, ku otji, nopak otji, neli laso kachesong a-chapter abang ave neli long. Tame non neli kachesong angdeng abangke neli ke khei jok nangji pulote khei avi abangke neli ta dolang lapen kachesong avi dolang. Apotsi neli non ahokpet alam abangke komat ma khei rat chari along setame komat ma khei aphan karjap longri aphan kachesong ke neli ta chesongdunji, lapen ingtondunde, lapen alangtum akeja along tame dunji. BJP tame khei aphan kachesong jongsi do, khei amumang aphan araje kapachelarji do, aning hang pulote halatum along ke neli klemdunji, klemdunde pupe. Tame non abangke neli abangke ahokpet alam abangke kachesong amo along abangke non neli theklong-elo, ahoklo neli political chapter ta ningjepon nangkoklo. BJP atum setame alanglitum hemprek vanji pu, alanglitum ke ahok, latum ke hemprek ke hang thekthelo, neli pudaklo. Neli laso chatai along pen neli kachini ateng pulote latum ke kipiji atum. Dei, kipiji atum pu latum ke hang helo. BJP sorkar ke hemprek kipiji atum, pindak apotsi latum ke hang helo. Non ilitum bang pho puno, bang throk puno, bang kep puno, isi committee sengpo. Dei, committee seng pen ilitum komatne. Te hala kar-i atum jongsi ilitum committee along bang pen football nangji pu nanghanghe pute ilitum kopusi pipo dei. Ilitum kehang helo mati football ke, ilitum long dotanglo, ilitum kehang ke kam sai, ilitum kepiji atum ke. Thik son dak thaksi BJP sorkar atum ke Hemprek abang hang helo latum ke. Hemprek hang helo latum kepiji atum pu latum hang helo. Laso achatai pen neli kachinidun ateng mate rat aphan kapachini ateng pute la neli long pen. Te nangliphan karju kangtung ke lalo, ante nangli non political achatai ta na ningje te lapen apotsi. Ante non nangli kachesongdunji pu kethekdun long, nangli kachesongdunji pu mahet to jong ningje. Lasi labangso kachesongdunji along political party lang tame nangli pale ponlo ke koloso political party si non amat Karbi akhei mate Karbi avi a-ok aphan kachinghon ma, Karbi akhei abang kachinghon ma, labangso political kolosi nangli kethekdun long ma, nangli than-ik tha. Non ako Karbi Anglong mate emethang tribal areas along abang ke neli thekdun long ateng pulote kaprek kaprek organization atum aphan ta neli kejong damji athai ave lapen political atum aphan neli kethekdun long ateng pulote non ako ke APHLC atum si keklem kedam abang thekdun long. Lapen kedamtang MAC ahut tame neli ke APHLC along he kam keklem, lapen non tame klembom lang, lapen kevang ilang ta klembom lang, lapen dak Nongtu Dolamara Bapuram Tokbi arong Bhokto Gaon a-PS along ke neli president arpu si tengbom, lapen Duar Bagori APHLC CC committee along tame neli assistant secretary hi non ako khidunbom, apotsi neli ke kachesong abang ke hile kaman chin nupak pen le kachesongdet pu kali mati di. Iding tu lapen bohi kolom pen ta itum kachesong ya right tu. Laso apotsi non neli hile kaman iri buk lo pule neli kachesong ingtonkok lapu kali, laso ajoine neli ingtonte ajoine neli APHLC along tame kam klemdunlo. Un an ke nelitum APHLC pen ahoi pen tame lahai akam aputhak nelitum kapachunji aphan. Jongsi non kevangji MP election jongsi ilitum asar kachinghon ne J I Kathar jongsi ilitum aphan nangkachingki nangkachethandunji pu ilitum rat atum akar-i jongsi pleng nang pute alangli J I Kathar aphan vote pira pahai pen ilitum akemang pleng pleng ple tame ilitum alangliphan toidun sinang. Pirpat pulote neli APHLC along dunlo pute kedamtang ASDC ahut ta ilitum jok rappetlo, Congress aphan ta ilitum jok rappetlo, do rappetlo, BJP aphan ta kedamtang aningkan anta neli ta pidun. Richard Tokbi dak Duar Bagori ke Richard Tokbi alangli halaso ahut ke arni arjan pensi kethurdun. Tame alangliphan pi pen pahailo, alangli BJP along chepa-okdunlo, mesenlo, chepa-okdunlo, mesenlo. Tame la ata alangliphan ta ilitum pidunlo. Sonda thaksi charibomlo lapen ilitum akhei tin lapen a political party tin aphan ta ilitum lana-etlo. Tame non APHLC atum aphan ke ake-ik ta puno lang, akelok ta puno lang, ake-er ta puno lang. Athe alanglitum iphong bak ta alangtum council chari longle pin lang. Alanglitum non neli klemdunbomlo, mepiklo pule neli pudamji lapu kali. Alanglitum ta keme heno ilitum hak thekthe lang alanglitum aphan. Alanglitum aphan jongsi apor pidet pen klem thekthedet pute itum monit atum aphan ke akeheno angthek theklongle pute keheno pu puno dangji. Ma keme angthek theklongle pute akeme pu puno dangji. Non ko abang ke lasi neli abang ke APHLC along le dokok pusitame alanglitum keklem dam mepik. Ma nelitum APHLC atum keklem dam mepik ta neli chipu thekthe. Ahokpet alam abang ke APHLC atum aphan malomso an bak ningkan pho an le, aningkan ke-ong le pute ningkan pho bak le council pachari long asonte, lapen pacharidet pen jongsi klem thekthe pute alanglitum ta ilitum rat atheng aripak alongsi do mati di. Sonda thaksi Sri Krishna akai abang ke arnam alam ta pangbaram nangkoklo, Sri Krishna akai along abang ke Sri Krishna aripak thaksi pirthe ta dolo. Lapen pirthe ta Sri Krishna aripak thaksi dolo, lapen pirthe along ke Krishna, Sri Krishna si juidonglo. Sonda thaksi non apor abang ilitum kachelar nangji lapen alangtum aphan apor pi nangji ma pusi neli matha nang. Alangliphan akorui thupo pina no karju kathurang tum abang ke lalo. Nangli political alam ta nangli phodet apotsi nangli kacherapdunji tu non kedobom, nangli kacherapdunbom a political party pulote APHLC hana. Nangsi APHLC la non MP kili kahut haivekji pu nangli kachethe atum. Labang ke ahoklo, mane non abang ke Karbi Anglong arat atum ke kachinisi onglo mati di. Athe nangli pen chenglok, mane neli pen chenglok, ma non ilitum pen aphi ove atum tame ketok kelang, ilitum an an si ketok kelang atum ta dolo. Alanglitum kaporhi along, kelang along pen, alangtum aning kachelar atum si onglo, lason thaksi kehaiji aphan ke angring do, tame ilitum bor-i nangji he, mane hailo pu amat ekdom pangkrevi pu abang itum chokchedetpo. Hai nangji pulote ilitum ke bor-i ta nangji lapen khejok nangji pulote kadokave Karbi Anglong arat tame cherap chetu nangpo. An-e ke ilitum hai ta un-e. Jongsi hai nangji pulote ilitum cherap chitu abang nangji, Karbi Anglong pleng nangji, rat amang ke heman chun nangji pulote cherap chitu dosi ilitum aje akam ta chunji mati di. Sodar thai Karbi Anglong arat aphan tame neli bangso achatai pen choningrilo, iphong an ke APHLC atum aphan ta apor pisi na pu abang neli jongna. Se ko nangphan ako ithe alam karjukangtung su le lo, ru thubo pitang naklo. Asong atum akemang KPLT det pu kalilo, UPDS ahut, KNLF ahut, lapen apar tame PDC ke kadokave tame Hemprek apharman pensi rat achatai along kevan van. Lapen rong ajo kevan van tame Hemprek ajoine pensi kachesong pusi kevan van. Lapen labangso Hemprek ajoine kachesong penang an monit thi do, rong aso atum tame penang an nangphan nangpudet anak, rong aso atum aphan tame penang an kepathi pon dolo, monit ili Karbi an sitame kali mati. Lapen apar tame nanglitum klemrap atum an tame kithi ason dolo. O penang an apran amu kedam atum dolo lake kopi ajoine pensi kithi pulote lake Hemprek ajoine pensi halabangso ahut ki-ir apotsi Hemprek ajoine pensi kithi pu nangkokpo. Lapen apar tame rong aso atum tame penang atum kithi dun do. Kali mati police army atum along pen kithi dun ta do, lapen apar tame la asong atum tame konane pathi pilot pelat rong aso atum tame do. Neliphan nangkepu alam kali lake kadokave solang do rat ta chini. Lasi halabangso ahut Hemprek ajoine pensi kemang. Tame pini arni abang ke kethek thulong abang ke Hemprek kali, social media along non hajong kethek thulong abang ke boka kepangreng. Ha konane han lahai huisi thek thulong ro. Lasi Karbi atum aphan Hemprek ajoine alar kevanpi abang ke han taho kopine kepangreng, pine api kepangreng lahai si paklang ro. Hala Hemprek ajoine pen kithi dun avi aphi kibudun atum abang ke aning dolang hemtun atum ke kali mati. Ante halahai atum aphan nanglitum ahin pen non kopilo message kepi lapen apar tame nanglitum akemang Hemprek akemang abang ke pini bokak kadokave abang si nanglitum mangrong nangnak si thek ponlo kali mati. Lasi pi apotsi lapuson angdeng pachun chedet nanglitum klardak nangthan ik tha. To nangli mesenlo lahai alam nangkarju pen neli nanglitum aphan ta akero pilo. Thak kepangreng ahok do nelitum aphan. Sitame labang ke jitu nanglitum klemvek nangji lapen damvek nangji, otvek nangji, lason angdeng ave nelitum along. Dei. Nangli ta kerengji aphan abang ke anuttin ta kachesik do lapen akemang do. Matu ta gari motor ar-i lapen keduk ar-i, keplang si ar-i dei. Lason thakthak si nelitum aphan vo phak boka kepangreng achapter along. Sitame labang ke kadokave ta klem me ke ante. Nelitum song klem abang hutum det le labangso vo phak kepangreng nangji lapu kali. Lake isi a-business mate isi ehem ri kachelangji aphan lo. Non apor abang ke ilitum hili kaman pen le piso piso chelang nangji ta non abang ke akesiksak do. Political ave pen ilitum klemji ta ilitum akesiksak do. Apotsi Hemprek amen pen kadokave atum an tame akemang dolo asong tin punon. Tame nelitum pen nangli nang-arjulo Hemprek ajoine mate nanglitum song keklem atum along penang an a-Karbi atum apran nangdam atum dolo, lapen nelitum klemrap per atum tame apran kedam dolo. Te kopi apot dam nangkok ma pulo tangte khei ajoine lo, longri ajoine lo. Nelitum khei ajoine chesong chekak nanglo. Lason thakthak si anuttin ta chikle do, angjir do, api do, apo do, pi apotsi api pen apo pen che-un nangkok mate khei ajoine lapen longri jokji mene lapen pajok unji mene pusi klemlo. Lapen nelitum klembom ahut tame rong aso atum, methang Karbi atum tame kithi dolo, rong aso atum tame alangtum ta Hemprek ajoine si thilo, neli pudamji abang ke. Alangtum nelitum kachesong along hi, alangtum ta nangchesongdunlo pusi pulo. Alangli hili kaman nangparphang un tangte nangklem unde nangdamdunde pu tame nelitum ajoine mate khei ajoine si alangtum ta pran dam nanglo. Alangtum matha ningduklo. Lason thakthak si non kevang kelang tame ilitum abang ke chesongbom nangkelang. Lason thakthak si nelitum song atum aphan pulo ok langnok asong. Dei, arlo kedo atum pusi rong pen nelitum aphan pachethanglo, ahoklo nelitum ke arlo kedolo. Arlo kedo pen nelitum ko-an chesong-et pen pleng un-edetlo. Methang Karbi hijan ta apran damlo. Kaprek kaprek atum ta nangthidun nanglo, khei ajoine nelitum kachesong alogot nelitum along nangthidun abang ta dolo. Pulo tangte ilitum ahokpet alam abang ke nelitum song keklem atum det le Karbi hijan aphan kachepathi chot lapu kali. Dei, kedamtang political aphan ta jong nangkoklo, ASDC a-movement halaso ke ilitum ke isi ipeng vetlo. ASDC atum ke dei, halatum ke ilitum ke hili kaman pen kali, pinlo kuno pak chin pen ilitum kachesong kali hala ke. Ilitum aron pensi kechesonglo, kitab buhi, ade angtur pensi. Halaso chesonglo. Te komane abang pu jong he dak CASCOM. Halaso ke CASCOM pulo mati dei, CASCOM pen ASDC, Laso angbong ilitum kachelang un-e, ASDC atum komane akakom aphan thengbom. Lason thakthak Karbi arai halaso thengbomlo, pathibomlo Hemprek amen pen. Lason thakthak si labang ke ahokpet alamlo. Arlo kedo atum mate nelitum klembangphu atum tame komane aphan thenglam ta dolo. Dei, ning kejangje, ning kesiksak, ipi kachingtung, ipo kachingtung, jirpi jirpo aphan kachingtung, aron nelitum aron along, nelitum aron along nangkarkandun atum. Lason thakthak si hala nelitum tame apran kedam nang abang ke nelitum song ajoine lapu kali, Karbi arat ajoine lo, Hemprek ajoine si halatum ta apran nangdam nanglo, pen nelitum klemrappet atum tame dopiklo. Kithi nang, dei, lason thakthak si pirthe pen kachi-o ke, khei ajoine, longri ajoine, Hemprek ajoine, pensi ilitum apran dam nanglo korte atum. Anuttin aphan ta neli pudamdetlo, mo alam ke Hemprek ajoine si Karbi arat abang ke kedamtang anta apran si pibomlo, tame pini arni ta ilitum akepleng theklonglelang pen akechun avelang lapen ko-an angdeng tong Karbi akhei atum Hemprek aphan kachesong lo ne. Ko-an angdeng akangtui tong le ne neli chinidundelang, pini arni ta theklonglelang. Acha, ko Karbi atum abang ta do, ada nelitum, ta monsam alam don chetok mira ahut, kaningje pon do. Nelitum sorkar atum aphan kadiman lapuson helo, nelitum aphan, vo kepangreng, pha kepangreng, kopine han ke-e, lahei pen nelitum aphan nangbai nangji pusi, kaningje pon do. Oh, nangli ta lake, theklongji, social media along chethangtanglo. Anta, halaso pa, pen mathadam pulo tangte, Karbi akemang ke chun keke pu, mane chunpo bo pu ansi, monit atum aning kethe dam do. Oh, kesama atum rong arat atum dam lapuson senjelo, oh, lason, kaningje mesen sorkar aphan kadiman ke. Pusitame non aphi abang ke, samchot mang, samthuri ma rong arat atum abang ke aning kachethe avedet do. Lasi non nelitum rong arat atum aphan nelitum nangli ahin pen, non labangso chatai pen nangli ahin pen, ning kepathe, mane kardak pen nangli ning kepatheji aphan, nangli than-ik tha. Lalo mane Karbi Anglong arat mate tribal aso atum aphan, tribal arat atum aphan neli kachin. Ilitum, nelitum song throk chetoklo, Hemprek van un-edetlo. To, nelitum ta labang ke un-edetlo. Nelitum ta akemang abang ke un nangji lapen pleng nangji pulo. Bonta ilitum Karbi atum aphan ke nelitum song atum aphan det kali, resing bangtang ke-ot atum aphan det kali, kaprek kaprek organization, political party atum aphan ta nelitum, bang Assam sorkar lapen central government atum ke ilitum Karbi Anglong mate tribal atum aphan abang ke solo poyon si nangpi. Neli pudai abang ke solo poyon, mane menmen nangpi apoyon nangpi pen menmen nangpathilot abang ilitum aphan nangklemkle. Tame arlo arlo lapu poyon nangpibomlo, solo poyon. Pejo pensi ilitum aphan nangpavirbomlo non dei. Solo poyon pusi neli jongdamlo. Menmen nangpi pen nangpathilot pute adhora chodetji mati dei. Lasi ilitum aphan nangpavir abang ke lason thakthak si solo poyon si Assam sorkar lapen central government ilitum aphan nangklemlo, nangpibomlo. Lason thakthak si virbomlo. Kopi apotlo ma ten ilitum akemang Hemprek ke jongsi chunji dokdoklo pute nangliphan ason tangka nangpi, neliphan ason tangka nangpi, hala komane leader aphan tangka pi, ilitum ingsamriji. Lason thakthak ilitum kachesong ke angsong masi le un-e. Laso ajoine si ilitum aphan solo poyon abang ke nangpibomlo, hem isi angbong nangpacharvobomlo. Lason thakthak si nelitum asong atum kedamtang anke mesenlo keklem kedam. Tame hala clause point 2 along, la number isi along kechokche ajoine open for all 10 seat reservation dokok ajoine masi rat atum nelitum aphan ning ingsamsedetlo mati dei. Kopi apot nelitum aphan aphan ning nangpangsamsedet ma pute laso angdeng dokok ajoine hi rat atum ning kangsamse chot mati dei. Baki kini rat atum aphan nelitum pu thai ave, rat atum ta nangpu thai ave. La isonvet Karbi Anglong arat tribal atum aning kangsamse ke. La seat kep bangso aphan pidet. Oh, laso pidet ajoine abang si kadokave Karbi Anglong arat atum ke aning kangsamse langdet. Baki kini rat atum aphan ta nelitum chipuji akam ave, lapen keningjedunji adim ta ave, pen rat atum ta jongsi laso clause point 2 jongsi nelitum kachetok along, a-chapter along nangbidunde pulote rat atum nelitum aphan nangkejongji athai si ave, Hemprek ke van un-edetlo, alanglitum ning oi-elo, alanglitum ta un asonte vanpo pusi, kadokave ta ning thelo ta un-edetlo, nangpu thai avelo lake. Ma kali. Lason thakthak si hala abang ke, laso point 2, clause point 2 along nang itum, point nangjok un chok ajoine Karbi Anglong arat atum ke, song atum ke, seat kep chejordet pu nangpu nangkok. Tame BJP sorkar atum si nelitum aphan nangjaponlo, Delhi rongsopi ta nelitum aphan nangponlo, hadak jo thom ni thom nelitum dolo, kecho kejun pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang si hadak chingki chethan pen nelitum aphan nangpacho nangpadolo, kedam kevang gari motor, nelitum angsong flight kedam anta nelitum pocket thangta damde. Hadak kecho kejun kadokave ta nelitum aphan open pen free lo. Pimai ning hang le. Ok, kopi ok si choi ma, an koson an si choi ma. Kaprek kaprek kecho ahormu koson hi nangning hang kechoji ma nelitum aphan free lo. Tame alanglitum si nangklem nangdam pi laso chapter abang ke nangne. mo kaprek along le ilitum jong nang political party pen. Pu alanglitum ningjedun ma chingki chethandun asonte mesen non nangtum kechetok huting ele laso point abang nelitum along nangjok un-edet asonte rat atum itum aphan ingsamji pusi neli pu. Tangte laso abang ke lasi kep abang ke nangtum ke chi-en un-elo. Ahokpet alam lo labang ke non abang ke nelitum song hoi pen abang un-elo. Un-elo pu neli kejong dam abang ke athe nelitum a-chapter along nangjok un choklo mati non abang ke nelitum si kechokche chekrong nangkokpo he. Tame non abang ke nelitum clause point 2 laso open for all reservation 10 seat reservation abang ke nelitum jongsi laso apot chi-withdraw ji pulote ahokpet alam abang itum Karbi Anglong arat tribal aso atum thurpak pen chesong nangpo. Chesongsi pulote nelitum ke lapu joijoi pensi abang ke nangberbomlo mati. Lasi kep abang ke nanglitum song atum ke chejor kali. Kali. Lake abang ke non kedobom BJP sorkar atum pusi puji. Neli jongdam nangkokpo athe nelitum ke akemang abang ke hem pen kebar nelitum kachesong dam ke ne pini pu aphan kachi-o ke nelitum Karbi Anglong seat kep nelitum chejorji pule neli ta song kebardun kali mati di. Pen nelitum hadak seme kedeng nelitum hili amu si kang-ong. Te nelitum kopi la seat kep ajoine tong nelitum hili amu kang-ong ma mate Hemprek aphan kachesong tong hili amu kang-ong ma mate kopi aphan nelitum dak hem pen kebarlo. Neta nepi do nepo do ne ingjir do neme nelin do rong don rap puriar neme jirpi jirpo do neli lahai atum pen chi-o-et chekak-et si neli song kedun di. Ante la seat kep keche kebi aso aphan nelitum seat kep chojor dampo pule neli hem pen kebar kali mati. Ante laso ahut tin jongsi BJP sorkar atum ta nangchingki nangkethan pidun nangpo Karbi Anglong team Karbi Anglong kethe keding kethe kere atum ai selo hadak. Ilitum kachinghon Sar Tuliram Ronghang tame alangli halabangso chapter along abang ke alangli nangchingki nangkethan pidun pen laso chapter abang nelitum kachetok along nangjongdundedet asonte pusi neli ningthe damlo. Lapen alangli tame laso chapter abang ke kadokave rat atum kapangsam aphan non abang ke alanglitum jongsi alangli power do mati non ako ke di ajili puno ta Karbi Anglong alangli inut ta recho lo. Lasi inut ta recho pute kapinkhai kapinlar tame alanglitum aphan karjujeji atum ke komlo, neli pen chenglok ta arjulo. Arjusi dodunbomlo, klemdunbomlo, alangli kopima keklem ilitum aphan akengkam kachejor, akeme akengkam kachejor an ke ilitum kejongdun athai sa avelo. Lasi ilitum kachipu pu alam kali, ilitum Karbi Anglong arat ke itum kechethan kachepare nangji akenangsot pusi komane ardeng kethe atum ta kaike ma kechokchever ta ave lapen kechokver ta ave, monit atum iri munjong chingdonde ason thaksi kadokave ta chingbar belo labang ke. Chokche ta dolo, kechok ta dolo. Tame laso angdeng abang alanglitum BJP sorkar dobom ahut nelitum laso chapter along nangjok un-edet mate nelitum peace accord kachetok along laso 10 seat open for all abang nangbidun-edet asonte rat atum nelitum aphan ingsamji pusi neli jongdam. Chako, chako, kejesi lo nangphan karju mani lalo, muhet nangli jong ningjelo, kachesong abang ke ingtonte. Nangli ahok lo nangningjelo, nangli kachesong ingtonte pu nangli si non tame nangli dunbomlo, nangtheklo, lapen. Ako isi, ako mo karju atum abang ke komane leader aphan tangka pi pen ingsamri titi. Nangliphan tangka nangpi pen nangli ingsamri kapasam. Ahokpet alam abang neli ke longri lapen khei ajoine abang ke ahok lo neli ke tangka langle. Tangka langle, neli non ta, jong tangka aphan kelang te neli BJP sorkar along dodun te neli longdun tahai. Nangpi abang doji. Pi apot neli tangka nangne pu pen. Non abang kachesong ke ingtonte pu neli pudam kalalo. Mane hili kaman pen le ka, khei kepajokji lapu kali. Longri kepajok unji lapu kali. Ajakong ave, ahok alam. Tame non abang ke neli risim kangtang chi-odet pen tame komatsi khei aphan karjap ma, longri aphan kachesong abangphu kedo ma neli hala alongsi klemdunji. Ingsamjin pensi nelitum chesongji pen neli chesongji non abang ke neli hili kaman ke-oji abang ke neli ke klem ta klemklelo, lapen komane abangphu kethek kere abang le nangja ta neli ke alangliphan abang ke support ta support pelo, hili risim kangtang ke-oji pensi Karbi Anglong arat aphan nangkachongthuji lang abang ke kroi ta kroi nangnelo lapen Karbi Anglong arat tame klem nangnelo pusi neli pudam. Un-elo. Un-elo non apor abang ke ilitum hedi un-elo, lasi non abang ke ilitum ingsamjin pensi ilitum kenangji a-right an, kelong nangji a-right an, kachehang nangji a-right do pusi ilitum ingsamjin pen chehang nangchin nopak hili kaman pen ilitum chesong nangnelo. Lapen un ta un-elo lapen madu korte angjir punon klemri noi pusi neli choningri do bangso achatai along pen abang ke. Tame ilitum klemji pulote itum kachesong nangji, kehang nangji ke ilitum a-right do. Indian Constitution along itum aphan ketok pi dolo. Lasi itum kenangji apot itum ke, itum kelongji apot kachehang vek nangji a-right do. Ilitum jongsi hanghe pute abang ke nangpipelo mati di. Kelongji do pute asomni along itum tangka kelongji do. Pen achar hem along tondun pen along kelongji dolang ti puke alam chethan ra ke ilitum longlelo mati di. Lasi hang nangpo. Lasi kehang pen ti ilitum longji. Ingpu non pacheng non di. Pacheng non nang ingpupo. Christian atum asar alam te mate Bible along ketoklo. Nangli ingpu non pacheng non nang ingpupo pusi. Puson ta itum pacheng dam nangji hadak. Lason thakthak si pacheng damde pute inghap ilitum ha ingpu abang ave. Lason thak Karbi Anglong arat abangke non abangke risim kangtang pen kachesong nangnelo. Ilitum ingsamjin pen kachesongji pulo tangte non abangke BJP atum ta hemprek hanghelo, monit neli pu-etlo. Latum kepiji atum ke hanghelo. Congress atum ta hanghelo. Non election apor si nelitum hemprek vanji pute ningkan pho, ningkan krepho, ningkan ingkoi Congress atum ta chari-etlo. Te pi apotsi hemprek van thekthedetlo di. BJP atum ta nelitum hemprek vanpo pu pini an ta vanvelo, Ringthepi along ke Prime Minister Narendra Modi vangplulo. Te Karbi Anglong aphan kopi alam chaklo kedo. Di hemprek nangpipo pu komatlo kepu kang. Ave mate di. Pu masi pu kang ke. Memorandum pidunji akorte, organization atum ta do tame pi apot hepapidun longledetlo. Lasi ilitum aphan ke solo poyon abangke dak hem klangdaklo. Karbi Anglong arat atum ke lasi. Non abangke neli APHLC alongsi kachesong angdeng thek-on longlo. Hemprek aphan khei ajoine aphan pu neli akengkang kachejor langdun pen akeme thek-on longsi neli tame chejordunlo. Kedamtang MAC ahut pen ta neli APHLC alongsi do. Non ta dobomlang lapen non kevangji lang tame klembomlang lapen dodunbomlang neli ke. Choro parpiklo, nangli pini ladak ilitum Karbi Anglong News Channel along nangli hem kevang pen itum aphan mesen adim nangkepi lapen anparta me itum karju ateng pen nangli ning aklong pen ning klar-et pen klardak klarsak alam nangkethandun pen apot tame nangli aphan tame, nelitum Karbi Anglong News Channel pen suri suri kardom pi pajirlo. Kardom. Ning chingduklo nangliphan tame lapusi Karbi Anglong arat atum, kedamtang nelitum channel along penang an theklonglo lapen neliphan tame phone nangcall abang inut banghini dolo, laso recording koson niyom si ke-viral det. Lasi labangso alam neli ahokpet alam kachini aphansi pini alanglitum kachingki vek abangphu Kensing Ingti alang ex KPLT hemsi alangli along neli vang nangkoklo. Lasi alangli pen klardak alam than pi apotsi labangso viral record konat pensi kelonglo, pi apotsi alangtum kachingki kachethan. Lapen alangtum hemprek ajoine pen kachesong pen non ko alangdeng si kedo. Alangtum klardak pen chethanlo. Lasi pini nanglitum aphan labangso achatai pen mate labangso Karbi Anglong News Channel pen alangtum kachingki chethan abirta abangke lapu-ansi nangvanpi thekchelo. Dome thakme, kurvangthu. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kurvangthu.